Thuvar ṭhenkhat hai, mani nun inhne a hun ta, mani inman a hun ta, ti thupui hmangin zuk inpawl nawk ei tih. Pakhatna, suol hre dinga mi ṭhangpui dingin thlarau chau a ṭangkai a nih ti hla siemtun a lo ti. Nang te mi demna, nun sietna, thabona, nuhmei pasal a nu le pa thuawi naw, nun inhne nawna, suol hre dinga mi ṭhangpui dingin thlarau chau a ṭangkai a nih ti hi i nuna a la um naw ning a ti maw? Pahnina, ka piengthar inti ta sia nun suol ban thei chuong lo hai hi em? Pathien thlarau ṭhuoia umhai po chu Pathien nauhai an nih ti ziek hi an nuna a fel a ni maw? Hi hi hre rawh, hi hi ṭi rawh, simna ṭhang lova piengtharna hi. Mi piengthar chu khawvel mihai hmaa a zie a dang ding a nih. Palina, kohran nina in a khuop lei chea insum a ni chun inban law law la i ta dingin ṭhang a tih. Chu umzie chu thlarau sinthaw hrethiem lo mi, mi chapo, felna dana Pharisai, mi lien hur mi, mi suolna hmu zing, mi ṭhat nawna hmu zing el, mi uiretna le an ṭhat nawna thlir zing, mani ṭha inti. Calvary Cross-in mi a them ta reng reng chu mani inṭhatna an hmutir ngai naw. Cross-in mi a tawk ta reng reng chu mi suolna an hmutir ngai naw, mani suolna ngat ngat an hmutir hlak a nih tina a nih. Pangana, mi ṭhat nawna le mi suolna i la hril ding a ni chun pulpit sermon nei ngai ta naw rawh. Chu umzie chu mani nuna Pathien le inhne chilna nun nei phawt inla tina a nih. Kohran sin le ṭhalai tieng inhmang naw law law la i ta dingin a ṭha lem naw maw, a ṭha el naw maw? A umzie chu khawvel thil maksan harsa i ti sia, suol hne theina Krista la nei phawt la tina a nih. Pasarina, ka hmangai i ti sia, an ṭhat nawna, an fel nawna i hril dar kha i hmangai naw zie i suklangna a nih. I hmangai indik tak chu Pathien kuoma inthlun hlak rawh. A hmaisan an naw kawk rawh. Thuvar bung 27 chang 5 en chun tlang taka inkawkna hi hmangaina inthup nekin a ṭha lem ti a ni sia. Calvary nungchang tawi tin la hang hril sang ka tih. Calvary nungchang, Pathien le intuokna indik tak neituhai ei ram inti sia, amiruokchu nungchang Krista tuorna inṭawmpuina hi ei ramin a nei thei ta naw hi em ning a ta ti a nih. Pakhatna, khawvel nungchang zui le zawm chu inhawi ei tih. Khawvel thil reng reng zui inhawi ei tia, zawm inhawi ei tia, Lal Isu nungchang ruok chu zui le zawm harsa ei ti hi em ni tang a ta? Hi hi hang ngaituo chet chet chun chu ei ram Kristien hi piengthar tahai nasa taka Kristienhai ṭawngṭaia Bible tiema ei nungchang, ei umdan insiem thar nawk chu a hun ta naw maw ti chu ngaituona lien tak ngaithlatuhai tieng pangin lo insiem ve inla ka nuom a nih. Pahnina, Calvary nungchang puttuhai chun mi suolna le an ṭhat nawna hrilsiet an nuom ngai ta nawh. Pathumna, Calvary nungchang puttuhai chun mi tlin nawna le an suolnahai hrilsiet nekin an ṭawngṭai pek ta hlak a nih. An ṭhat nawna kha ṭha deuin an hril a, siem ṭhat dan ding an hril a, an chanchin kha an hril dar ngai ta nawh. Lalpa kuoma ram, Pathien ram suksie ta, Pathien ram nungchang suksie a, an nungchang, an ṭhat nawna, an uiretna, an suolna po po Lalpa hmabul an inthlun, siem ṭhat an tum ta hlak a nih. Palina, Calvary nungchang puttuhai chun mi demna le hrilsietna an tuok rawn po le Lalpa inthokin lawm dan an thiem hlak a nih. Tuor dan ka lo thiem ta, a min chuktirtu Krista zarin miin an lo ti thei a nih ti hi nang a han sut ve rawh. Pangana, Calvary nungchang puttuhai chun Krista hming leiin iengkim tuor dan an thiem hlak a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Krista hming leiin iengkim tuor dan an thiem a nih. Ama khom a pieng a inthokin a thi chenin mi ta haw fawm hung a, dangchar lungngaiin Calvary a tuok a, nang khom sil khom a nei zo naw a, puon tuom ṭhat ding khom a nei zo naw, zalna ṭha khom a nei zo naw. Tlan khom hmangaitu pakhatin, ruol ṭha pakhatin a tlan ding khom a ngaituo pek a nih. Zalna ding tlanmuol ṭha khom a nei zo naw. Chuong lawm chun a nih. A hmangaihai laia ruol ṭha pakhatin a lo zawr nawk a. Calvary Cross-a tui siemtu chu a dang a char a, thing siemtu chu thing a kil deiin a um a. Chuleiin chun Krista nungchang puttuhai chun iengkima a lo harsa deuin Pathien ram hi ei rawngbawlna hin harsatna ei lo tuok deu ṭhet am tuor dan min chuktirtu, min thiemtirtu Lalpa hnung zuitu ni dingin tuorsel takin hi chanchin ṭha lo ngaithlatu le hi channel lo subscribe tu le lo join tu, lo like tu hai popo in renga chunga Lalpan malsawmin ṭhuoi raw se cheu. Amen. Ka lawm e.